Bayethe Silo sikhulu, ligama lami nguTemaswati Dlamini. Ngisuka lapha eNgabezweni bayethe. Chief wami nguMandanda Silo sikhulu nendvuna ngumphathwa kahle. Silo sikhulu, ngithi angicale nje ngekubonga ingwenyama ukuthi bengabona kufanele ukuthi ngigijime ngiyosebentela lesive bayethe wena uphakathi. Bayethe wena uphakathi, ngicabanga ukuthi lokukhulu lebekukhona la kimi Silo ukuthi bengingafisa Silo sikhulu ema policies ethu la khaya a reflect kubeka sive embili bayethe phakathi. Ngicabanga ukuthi bekuhamba Silo ba benefit kakhulu emaswatini, imali nemnotfo wemaswati uyaphuma la ekhaya Silo. Ngicabanga ukuthi iParliament Silo sikhulu, it's time ishaya umthetho ma policies latawubuyisa umnotfo la ekhaya Silo, latawundlondlobalisa emaswati bayethe phakathi. Lokunye Silo sikhulu, ngiyo yona indzaba ye youth bayethe phakathi. Silo sikhulu, i-youth Silo ayikanakekeli kahle Silo, bahlukubetekile emakhaya labahlala khona noma nabathi bayahamba balandzela tingoni temthetho abasitakali, bayajikiswa Silo, batshele ukuthi abahambe bayoyiteka ekhaya. Ngeke ke Silo uthi ungajikisa umntwana nalomuvu lomhlukubetako ucabange ukuthi impilo ingaba khona. I-youth Silo likusasa letfu bayethe phakathi. Sakhani la eveni bayethe nangabe bantfwana betfu ba broken. Sithi Silo sikhulu, ngingacela nje Silo ukuthi labantfwana tindvuna temthetho tibone ukuthi labo labonako Silo nalabahlukubeta abantfwana, i-justice Silo ifike ekugcineni nabo, kungabi nje tibi tendlu bayethe phakathi. Se indzaba ye-IT Silo sikhulu, kuthi nayingahlangana nahulumende wena waphakathi kubuyisa ama skill sets bayethe, siharness nalabo digital economy bayethe phakathi. Ngicabanga ukuthi live lingakha Silo sikhulu, ema SMEs nawo angene kufaka bayethe imfundo kula bantfwana labasema university Silo sikhulu, kuze kuthi kutoba ne diversity bayethe phakathi. Awu, ngicabanga ukuthi sesikhulumile Silo sikhulu, nalaba semva kwethu bakhulumile, nanyalo basetawukhuluma. Sesikhathi sekusebenta bayethe phakathi, bayethe phakathi. Awu solo ngiyabonga Silo sikhulu, ngilungele kugijima Silo, bayethe wena phakathi.